Niam pog tsis nyiam nyab, nyab tuag ua dab rov qab los tsab niam pog. Nkauj Ntxawm thiab nws tus txiv sib yuav tau li ib lub xyoos, tab mas niam pog tsis nyiam Nkauj Ntxawm hlo li. Tsis yog hais tias Nkauj Ntxawm tsis ua noj tsis ua haus, tsis yog hais tias Nkauj Ntxawm tub nkeeg, vim yog Nkauj Ntxawm tsis yog tus niam pog xaiv rau nws tus tub yuav, nws thiaj li tsis nyiam tus nyab no xwb. Tus nyab no nws kuj nquag zoo ib yam lawv tej nyab. Tus nyab no nws yeej txawj ua noj ua haus. Niam pog pheej tsis nyiam Nkauj Ntxawm ces nws kuj tau hais rau nws tus txiv hais tias niam pog tsis nyiam nws li es yog tias nws tus txiv kam no ces lawv nyob lawv. Nws hais li ntawd rau nws tus txiv tas ces nws tus txiv kuj hais tias, kav liam mas, lub sij hawm no wb tsis tau muaj nyiaj thiab, es wb nrog niam thiab txiv nkawd ob leeg nyob ib ntus tso, npaj tau nyiaj no wb mam li tawm tsev mas. Niam pog ntsuj ntsuj Ntxawm heev li ces nws mus rau qhov twg los tsis hu li, thiab tsis tas li ntawd los nws tsis khaiv nws tus nyab ua ib yam hauj lwm dab tsi li. Txawm hais tias hnub no lawv mus ua teb los lawv tsuas npaj lawv li xu thiab lawv tus tub li xwb, ho Nkauj Ntxawm li no ces lawv twb tsis npaj. Nkauj Ntxawm los txog tsev nws ua tau mov zaub siav lawm los niam pog los txog niam pog twb tseem ua niam pog li. Nyob ua ib yig tsev xwb tab mas noj mov ces nyias noj nyias, ua hauj lwm los nyias ua nyias. Nkauj Ntxawm xav mus nrog niam pog ua los niam pog tsis yuav. Ua neej nyob mas li no thiaj txawj lwj siab tiag. Yus xav ua zoo rau lawv los lawv twb tsis muab ib qhov pib ua zoo rau yus li. Hnub no niam pog kuj muag tau niam pog ib co pob kws thiab ib co nplej mus, niam pog kuj khaws tau ib co nyiaj muab cia rau hauv tsev. Nws mus ua teb lawm, ho Ntxawm ces Ntxawm ho ua Ntxawm li teb tas lawm, Ntxawm kuj hais tias Ntxawm nrog niam pog mus no, niam pog cem cem Ntxawm, niam pog tsis yuav Ntxawm nrog niam pog mus. Ntxawm thiaj tau hais rau Ntxawm tus txiv hais tias Ntxawm yuav rov qab mus tos Ntxawm niam Ntxawm txiv nkawd nrog Ntxawm niam Ntxawm txiv ua hauj lwm. Ntxawm tus txiv ces lub sij hawm no nws tsis khoom ces nws kuj hais rau Ntxawm hais tias yog li ces koj mus nrog niam thiab txiv ua hauj lwm ua ntej, kuv ua tiav kuv li hauj lwm kuv mam li rov qab tuaj nrog niam thiab txiv ua. Hnub no Ntxawm tseem mus lawm ces niam pog mus ua hauj lwm dub los niam pog ces quaj qw lauj, quaj qw zoo ib yam muaj neeg tuag nyob rau hauv yim tsev li lawm tiag. Ua rau neeg zej zog ceeb thiab ntshai hais tias lawv yim tsev muaj neeg ploj no. Dhia tuaj txog no has ua li cas nws cia li hais tau ib lo lus hais tias, kuv cov nyiaj es muab tso tim ko es xyov tus tub sab tuag twg yuav muab nyiag tas mus li lawm lauj. Niam pog quaj qw quaj qw li ntawd ces nws tseem liam hais tias yog Ntxawm no lauj. Ntxawm nim muab nqa mus pub Ntxawm cov kwv tij neej tsa, pub Ntxawm niam Ntxawm txiv lawm no lauj, cem rau Ntxawm lauj. Lub sij hawm no Ntxawm tab tom rau siab nrog Ntxawm niam thiab Ntxawm txiv ua hauj lwm nyob rau tom teb. Ntxawm twb tsis paub hais tias nyob tom tsev no teeb meem loj heev tsis txawj tas. Ntxawm nrog Ntxawm niam Ntxawm txiv ua teb tau ib ntus ces Ntxawm kuj rov qab los tsev. Los txog tsev ces Ntxawm niam pog pib ua teeb meem rau Ntxawm lauj, hais tias Ntxawm nim tub sab tub nyiag siab phem lwm hiam, nim muab Ntxawm niam pog cov nyiaj nyiag tag du lug tsis tseg ib npib ib xus rau Ntxawm niam pog tau yuav dab tsi noj yuav dab tsi haus li. Cem cem Ntxawm ces Ntxawm twb tsis paub hais tias Ntxawm tau nyiag nws dab tsi. Ntxawm kuj tau nug ces Ntxawm tus txiv kuj tau hais rau Ntxawm hais tias puas yog Ntxawm muab Ntxawm niam cov nyiaj kawm ob hnub ntawd nws muag pob kws thiab muag nplej no. Ntxawm kuj hais rau Ntxawm tus txiv hais tias Ntxawm tsis tau muab ib yam dab tsi ntawm Ntxawm tus niam pog li li. Ntxawm niam pog cem los hais tias, tsis yog koj es yog leej twg? Koj mus los lawm ces kuv cov nyiaj poob es tsis yog koj es yuav yog kuv nyiag los? Ces Ntxawm ua lwj ua liam ces Ntxawm tu tu siab lauj. Ntxawm tau khiav hlo mus, Ntxawm kuj tau mus nrhiav ib tsob tshuaj kuab tus nyuv. Ntxawm muab de hlo, Ntxawm hais tias yog Ntxawm no ces Ntxawm noj Ntxawm tuag ces Ntxawm tas lawm. Ho yog hais tias tsis yog Ntxawm no ces Ntxawm noj Ntxawm tuag, Ntxawm yuav rov qab los tsab kom tau niam pog mus nrog Ntxawm hais plaub. Zaj no ces kuv muab tham los xaus li no lawm thiab xwb, nco ntsoov pab caum kuv thiab ib pliag no kuv mam li tawm ntu txuas ntxiv thaum Ntxawm rov qab los tsab niam pog mus hais plaub rau hauv dab teb.